Dah kasih senter gitu. Panggil. Pancing lagi orang. Dia ini dia. Nah, jadi colok dia kan naik dia kan. Itu dia. Dia tu nak lama itu. Ya, besar dari kita untuk tembok ibu. Mancing makin. Tenang. Palanya, Pak. Tetep tahan itu, tetep tahan.